բարև ձեզ։ Խնդրում եմ ողջունեք պարոն Գեդիկյանին, որը վեր է եկել։ Բավականին արդեն մեր հանդիսատեսին պարոն Գեդիկյանը ծանոթ է, որովհետև 2006 թվականին արդեն հանդիպում եղավ իր այդ ազգային պատվիրաստրահում և նաև դրանց հետո և դրանց առաջ ֆիլմ նկարահանվեց Հայաստանում, վերջի տարվա 3 ֆիլմը ցուցադրվել է Հայաստանում և նաև իսկին ֆիլմերից որոշ ցուցադրումներ եղել են Հայաստանում։ Ցավոք սրտի ամբողջական պատկերը դեռ մեր հանդիսատեսը չունի, որովհետև պարոն Գեդիկյանը 15-ից ավել ֆիլմ ունի նկարահանած, բայց գոնե վերջի տարի ֆիլմերը նայել եք, և նաև գիտեք, որ այս տարվա բացման ֆիլմը էլի 2015 թվականին նկարահանված ֆիլմ է պարոն Գեդիկյանի, որը որ նաև կանոն պրեմիերա ունեցավ։ Ես չեմ ուզում շատ մանրանամ և գնամ ավելի խորը, որովհետև կարծում եմ, որ հանդիսատեսը արդեն այսպես թե այնպես պատրաստված է և գիտի ում հետ հանդիպում։ Պարոն Գեդիկյանի հետ քննարկեցինք ընթացքը, ինքը կխոսի սկզբից և հետո ձեզ կտա հնարավորություն հարց ու պատասխանի։ Խնդրում եմ, երբ որ անցնենք հարց ու պատասխանի, միկրոֆոնին հարցերը ուղեք, որ բոլորը լսեն և նաև կթարգմանվի ֆրանսերեն։ Ամբողջ զրույցը այսօր հանդիպումը լինելու է հայերեն, ֆրանսերեն և պես է թարգմանվելու, այնպես որ for those people who are only English speakers, please find someone next to you to translate, because today's conversation will be in French and Armenian translation only. So thank you. And yeah, Mr. Guédiguian, the floor is yours. Je m'appelle donc Robert Guédiguian. Je suis né à Marseille, dans le sud de la France, qui est la deuxième ville de France en fait. Իման Ռոբերտ Գեդիկյանը, ես ծնվել եմ Մարսելում, հարավային Ֆրանսիայում, միջազգային Մարսելը Ֆրանսիայի երկրորդ քաղաքն է։ Marseille, une ville où la communauté arménienne est très forte, car après le beaucoup d'Arméniens au moment du génocide par Beyrouth partaient et beaucoup sont arrivés à Marseille, sont restés à Marseille. Marseille, Haï Hamaïkov, Lié, Kanivor, Chat, Haïer, Terraspan, Tsuin, Teto, Beyrouth, Vekel, Marseille. Ça, c'était donc c'était lié à la Première Guerre mondiale, vous le savez. Et la deuxième a fait que mon père a rencontré ma mère qui est allemande. Իմ մայրը գերմանացի է, իսկ հայրս հայրներովություն։ Ինչ են պասան բացատրում այն պաստը, որ ես հայրեն չեմ խոսում։ Որովհետև լեզուն մայրենի է լինում։ Դոնք չո պարլալ ու բան։ Սկը ժոնով որ է պա ուժում։ Ու հետևաբար ես այսօր խոսում եմ գերմաներեն։ Ես ծնվել եմ 1953 թվականին։ Ինձ կներեք, բայց միկրոֆոնը հետ միկրոֆոն իրար հետ հակասում ադրանիցակ։ Ուրի։ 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 Pour pas faire ça, c'est un truc. D'accord. On continue. Et donc je suis né en 53, j'ai fait du cinéma assez jeune, on peut dire. J'ai fait un premier film à 26 ans. Ես կինո ես զբաղվում եմ արդեն երկար տարիներ, իսկ իմ առաջին ֆիլմը արել եմ 26 տարեկանում։ Սա ես ամանշը։ Donc j'ai fait un premier film en 1980,
Առաջին ֆիլմը սարել եմ 1980 թվականին։ J'ai présenté là mon dernier film en fait qui était au festival de Cannes, je l'ai présenté dimanche ici. Եվ իմ վերջին ֆիլմը ներկայացրել եմ այստեղ։ C'est le 19e. 19-րդն է։ Je vais essayer de faire encore quelques heures. Ես կփորձեմ անել եւս մի քանիսը։ Et j'espère que vous pourrez voir celui-ci, sur le dernier, qui passe à nouveau dimanche. Ես կարծում եմ, որ այս վերջին ֆիլմը դուք հնարավորություն կունենաք դիտելու, որը կցուցադրվի Կիրակի օրը, ամսի 19-ին։ Et qui dans mes 19 films est le troisième film qui traite du fait arménien, qui traite de l'Arménie, de l'Arménité. 19 ֆիլմի մեջ այս երրորդ ֆիլմն է, որ Հայաստանի մասին է, Հայաստանի պատմության։ Je ne sais pas si certains d'entre vous ont vu les films précédents. Ես չգիտեմ դուք նախ ձեզնից կան մարդիկ ովքեր տեսել են նախորդ ֆիլմերը թե ոչ։ En particulier le voyage en Arménie que j'ai tourné entièrement ici. Մասնավորապես ճանապարհորդություն Հայաստանի միջով, որը ես ամբողջովին նկարահանել եմ այստեղ Հայաստանում։ En 2006. 2006 թվականին։ Et avec Chorik. Chorik-ի հետ։ Qui est là. Որն այստեղ է ներկայ։ Et Ariane qui est là aussi. Եվ Արիանի հետ, որը նույնպես այստեղ ներկայ է գտնվում։ Et je vous proposais effectivement de plutôt que de développer comment ça du discours. Yes, j'arrête mais là ça va être consultant zakat manamar. Առաջարկում եմ որպեսի հարցեր լինեն. De que vous posiez des questions sur la curiosité que vous avez de. Որպեսի հարցեր տակ այն հարցերի շուրջ, որոնք ձեզ հետաքրքիր են. Du cinéma en général, du cinéma français en particulier. Կինոյի մասին, ընդհանրապես եւ ֆրանսիական կինոյի մասին. Et je suis prêt à répondre à toutes vos questions. Yes, je peux répondre à toutes vos questions. À vous. Ձեր հերթն է. Welcome to Armenia again. Որպես սցենարիստ եւ պրոդյուսեր եւ հիմնականում հայտնի ռեժիսոր, կասեք ռեժիսորի համար գլխավոր այն պայմանը, որպեսզի դու համարվես կայացած ռեժիսոր եւ լավը, կա այդ բանաձև այսքան տարի բացահայտել եք դա։ Ce qu'on peut peut-être dire tout simplement, c'est que je crois que pour faire du cinéma, il faut qu'il y ait une urgence extrêmement forte et personnelle à s'exprimer. Ես կարծում եմ, որ առաջին հերթին ֆիլմ նկարելու եւ ընդհանրապես կինոյի բնագավառում աշխատելու համար մարդ պետք է ունենա շատ ուժեղ ցանկություն արտահայտվելու։ Je crois qu'il faut un désir très très fort de parler aux autres. Պետք է ունենա շատ մեծ ցանկություն խոսել մյուսների հետ։ Donc, par tous les moyens. Le cinéma en est un, mais il y en a d'autres aussi. Moi, j'ai toujours fait très très jeune, en fait, j'ai fait de la politique beaucoup. Peut-être pour la même raison que je fais du cinéma aujourd'hui. C'est-à-dire, je reste convaincu qu'on ne peut pas vivre en vivant que pour soi. Je crois que pour être heureux, il faut se préoccuper aussi des autres. Et donc leur faire des propositions. Leur transmettre des idées. Entrer dans un dialogue avec eux pour que tous ensemble nous essayions de mieux comprendre le monde dans lequel nous vivons. Et donc de le transformer. Je crois que faire du cinéma, c'est une grande responsabilité. Je crois qu'on ne peut pas dire qu'on fait du cinéma pour.
pour rire, pour se distraire. Pour gagner de l'argent. Pour rencontrer des actrices. Pour rencontrer des actrices. Non, non, je crois que donc c'est une. Il faut avoir cette volonté comme ça, chevillée au corps. D'agir sur le monde. Si on n'a pas cette volonté, il y a des tas d'autres métiers qu'on peut faire, qui sont très beaux, très intéressants. Mais il me semble que la condition sine qua non, c'est celle que je viens de. En général, si vous voulez, vous savez, il y avait un philosophe allemand qui s'appelle Hegel, grand philosophe allemand, qui disait si vous voulez faire de la philosophie, il faut lire le journal tous les matins. Et je crois que si on veut faire du cinéma, il faut lire le journal tous les matins. Vous voyez, c'est de là que peuvent arriver, surgir des motifs, des thèmes que l'on va ensuite, nous, cinéastes, transformer en personnages. Ces personnages vont incarner ces thèmes. Ils vont parler entre eux. Ils vont débattre entre eux. Débattre. Et c'est comme ça qu'on va créer une espèce de une sorte de dramaturgie incarnée. Et où les personnages vont tous représenter des idées. Vont tous avoir leur raison. D'agir de telle manière. Et comme ça, on va construire un récit qui va. Qui va parler du monde contemporain. Donc il y a toujours une espèce de rapport très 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 fort à tout ce qui nous entoure, à tout ce qu'on lit dans les journaux, donc bien sûr, c'est comme je viens de le dire. Mais aussi à tout ce qui arrive à nos amis, à nos familles, à tout ce qu'on lit, à tout ce qu'on voit. En fait, je crois que quand on fait du cinéma, quand on en fait longtemps, on pense un cinéma en fait. C'est-à-dire que pour moi, tout ce qui m'arrive toute la journée peut se transformer en film. Notre rencontre là peut se transformer. Ça peut être le début d'un film. Un cinéaste d'origine arménienne, arrivé en Arménie. Une jeune fille lui pose cette question. Et il meurt. Et là, il a une syncope. Et là, il meurt, derrière. Bon, et là, il meurt. Mais s'il meurt, le film s'arrête subitement, il faut le trouver. Non, après, c'est vrai, bien sûr, il faut développer l'histoire. Et là, il faut aussi avoir quand même un petit peu travaillé pour faire des films. Donc,
si on part de cet événement et qu'on commence à construire, à écrire un scénario, on va se servir de toute la culture du récit que nous avons. Donc de l'histoire du théâtre, du cinéma, de la littérature et de comment. Et de comment, bien sûr, d'autres avant nous ont eux-mêmes écrit des histoires. C'est là, il ne faut jamais oublier qu'on travaille toujours sur les épaules en fait, des gens qui nous ont précédés. Միշտ հիշենք, որ աշխատում ենք այն մարդկանց հիման վրա, որոնք մեզնից ավելի շուտ են եղել, նախկին սերունդների աշխատանքի վրա ենք հիմնվում։ Ես կարծում եմ, որ ֆիլմ նկարելու համար պետք է ունենալ նաև ընդհանուր կուլտուրա, ընդհանուր զարգացածության աստիճան։ Et je dis bien général, c'est-à-dire pas seulement cinématographique. Je crois qu'il faut voir aussi, il faut aller au théâtre, il faut lire des livres. Il faut connaître l'histoire de la peinture, de la musique. Parce que c'est vrai que dans le cinéma, tous ces arts-là sont un peu mêlés. Merci. Le cinéma français est une belle chose, en fait, une grande industrie et une grande exposition des films du monde aussi. Ֆրանսիական կինոարվեստը մեծ կինոարվեստը աշխարհի բոլոր ֆիլմերի մեծ ցուցադրությունն է։ Il y a une tradition en France très forte et j'espère que ça va durer. Ֆրանսիական կինոն ունի մեծ tradition պատմություն եւ ես հույս ունեմ որ դա երկար է շարունակվելու։ De considérer la culture comme quelque chose de tout à fait essentiel. Երբ համարում ես մշակույթը շատ ամենակարևոր մի բան։ Y compris d'un point de vue économique. Y compris d'un point de vue économique. Du point de vue économique. De l'économie. Et donc on est très vigilant. Je dis pas parce que tous les gens qui travaillent dans le cinéma en France sont des militants du cinéma. Ես ինչու եմ ասում նրան, քանի որ բոլոր այն մարդիկ, որոնք աշխատում են ֆրանսիական կինոյի մեջ, իրոք ֆրանսիական ֆիլմի սիրահարներ են եւ պայքարողներ։ Et ce sont des militants du cinéma qui pensent que pour qu'il y ait un cinéma français fort, il faut qu'il y ait un cinéma mondial fort. Դրանք այն մարդիկ են, ովքեր գտնում են, որ ֆրանսիական մեծ կինո ունենալու համար պետք է ունենալ ընդհանրապես միջազգային մեծ կինո։ Donc la France est le pays qui aujourd'hui accueille le plus de cinématographie étrangère du monde. Vous voyez, on voit plus, nous en France, on voit plus de films étrangers qu'aux États-Unis, par exemple. Ou qu'en Russie, pour parler. Donc on a toujours, il y a en France beaucoup de festivals. Il y a bien sûr le festival de Cannes, mais ça c'est très très connu, c'est tout le temps. Mais il y a des tas, des centaines de petits festivals aussi partout. Où on fait des rétrospectives. Le cinéaste du monde entier, c'est vrai que déjà d'ailleurs comme Pélechian ou Parajanov sont très connus en France. Beaucoup plus qu'aux États-Unis. Sont très connus en France parce que... Et parfois on peut trouver dans un petit village dans la campagne française
un festival Parajanov. Mi hat asenk Parajanovi hens paraton. Donc c'est vraiment une tradition très très ancrée en France de défendre le cinéma. Մեծ տրադիցիա է ֆրանսիական ֆիլմի, որը ներառում է ամբողջ աշխարհը։ Et aussi de donc sur cette base-là de favoriser la création française bien sûr. Հետևաբար այս հիմքի վրա կարողանալ նպաստել իհարկե նաև միջազգային կինոյի զարգացումը։ On fait à peu près 200 films par an. Օր տարեկան անում են մոտավորապես 200 ֆիլմ։ Avec à peu près aussi une quarantaine de premiers films. Իհարկե լինում են նաև 40 ֆիլմի պրեմիերաներ։ Donc il y a un renouvellement en permanence. Moi je suis vieux cinéaste maintenant. Il y a toute une génération de gens qui ont entre 30 et 40 ans qui est en train de naître, qui fait de très beaux films. Et beaucoup de filles. Եվ շատ երիտասարդ աղջիկներ։ Դերասանուհիներ։ Donc si vous voulez du point de vue du cinéma je suis content de ce que fait la France en fait. Ինչ վերաբերում է կինոյին, ես շատ գոհ եմ այն ամենից, ինչ անում է ֆրանսիական կինոարվեստը։ C'est presque que c'est même ce que je préfère en France dans le cinéma, c'est la seule chose que je préfère. Եվ դա միակ բանն է, որ ես նախընտրում եմ անել Ֆրանսիայում։ Parce que le reste je n'aime pas toujours beaucoup. Որովհետև այն մնացած ինչ որ կա, այդքան էլ դուր չի գալիս։ Le vin aussi. Եթե գաղտնիք չէ, որ ռեժիսորի աշխատանքը ամբողջովին է դարձնում դերասանը, կան ռեժիսորներ, որ ունեն գտնված իրենց դերասանը և գրեթե բոլոր ֆիլմերում նրանց են նկարում, արդյոք դուք ունեք այդպիսի դերասաններ և որպես շարունակություն ինչպես եք վերաբերվում կերպարային դերասաններին, օրինակ հերոս սիրականներ կամ գեղեցկուհիներ, որ միշտ այդ կերպարի մեջ են։ Il s'est passé une chose particulière dans ma manière de travailler. Je n'avais pas pensé au début. J'ai travaillé, pour ainsi dire, comme un homme de théâtre qui avait une troupe. Une troupe. Donc, c'est vrai que je travaille avec les mêmes acteurs depuis 30 ans. Vous ne connaissez rien parce qu'elle est venue souvent, mais... Mais il y a aussi de nombreux autres acteurs avec qui je travaille aussi depuis 30 ans, qui ont fait autant de films. Բայց կան բազմաթիվ այլ դերասաններ, որոնց հետ ես աշխատում 30 տարի շարունակ եւ որոնց հետ ես շատ ֆիլմեր եմ նկարահանել։ Alors donc c'est une manière en ça que je peux pas j'allais dire recommander à d'autres. Դամիձևը որի չեմ կարող խորհուրդ տալ բոլորին։ Ça a été ma manière en particulier, elle s'est imposée à moi. Դա իմ ձևներ, իմ անձնական ձևներ աշխատելու, որ ինձ ներկայացավ։ Pour de nombreuses raisons, en fait. Parce que peut-être quand même que la raison essentielle qui fait que je continue, c'est que dans tous mes films, il y a des personnages principaux qui ont mon âge. Հիմնական պատճառը այն է, որ գրեթե բոլոր ֆիլմերում կան պերսոնաժներ, հիմնական պերսոնաժներ, որոնք իմ տարիքից են, իմ տարիքի են։ Et donc tous les acteurs avec qui j'ai commencé à travailler quand on avait 25 ans. Երբ 25 տարեկան էինք, այն բոլոր դերասաններով հետ ես սկսեցի աշխատել։ Mais dans mes films les personnages principaux avaient 25 ans. Իմ հիմնական ֆիլմերում այդ բոլոր պերսոնաժները 25 տարեկան էին։
J'ai continué avec eux. Alors après, j'ai fait des films quand j'avais 40 ans. J'étais toujours avec eux, j'avais 40 ans. Si. Aujourd'hui, les personnes des films sont des grands-parents. On dit pas l'âge, peut-être. Grands-parents, c'est pour ça que j'ai changé. Donc j'ai continué, commencé avec eux. Et tu vas pas des charmes qui tient avec personne. Et je crois que on est une troupe qui pouvons nous attaquer à tous les genres. Ես կարծում եմ, որ մենք մի հիմնական խումբ ենք կազմում, որ կարող ենք բոլոր ժանրներում աշխատել. Donc on a travaillé sur des comédies, des tragédies. Աշխատել ենք կոմեդիաների, տրագեդիաների վրա. Et effectivement, tous ces acteurs-là, tous les acteurs avec lesquels je travaille ont été parfois frères et sœurs. Parfois ma maîtresse, on se demande toujours. Enfin, en France en tout cas, où je suis plutôt connu. En France, oui, je suis quand même connu. Il y a des spectateurs qui se demandent quelle nouvelle association il va y avoir entre mes acteurs. D'ailleurs, je suis en train d'écrire un film, ils sont tous les trois frères et sœurs. Ce que j'avais jamais fait. Filmeri taratmanı. Եվ ինչը ձեզ հասկացրեց, որ դուք ֆիլմերում պետք է գործեք, այսինքն ձեր կյանքը կինոյի հետ է կապված. Vous avez vu que j'ai été rejoint parce qu'elle me surveille. Elle me surveille. Donc c'est ça pour qui ne signe pas bon ben. Vous le mettez dans la soupe et une patate. Non, Ariane me faisait me rappeler aussi justement que après je répondrai à vos questions. Il est donc pas dans ce qu'on a déjà entendu, mais quand il va naître. Que évidemment comme ça au fil du temps, il a fallu que je travaille de plus en plus avec d'autres acteurs qui ont déjà fait 3-4 films avec moi et qui sont leurs enfants maintenant dans les films. Ես ժամանակի ընթացքում ժամանակը ցույց տվեց, որ կան դերասաններ, որոնց հետ աշխատելուց հետո ես սկսեցի նաև աշխատել իրենց երեխաների հետ. Donc oui, j'ai une troupe de certain âge et maintenant j'ai une seconde troupe plus jeune. Այսինքն կա մի աշխատանքային խումբ, որը որոշակի տարիքի է, եւ կա մի խումբ, որը ավելի փոքր է, երիտասարդ։ Peut-être que j'ai un prochain corps une autre troupe encore plus jeune. Միգուցե ես պետք է գտնեմ նաև մի խումբ, որը էլ ավելի երիտասարդ կլինի։ Ça dépendra de ma longévité. Եթե դա կախված կլինի իմ երկարակեցությունից. Donc, sinon, par rapport aux questions, donc, oui, la source d'inspiration, pour résumer en un seul mot, c'est moi. Mais c'est moi dans le rapport, comme je disais tout à l'heure, avec tout ce qui m'entoure. Ce que je disais sur les journaux, mon entourage, ce qui m'arrive tous les jours. Et à un moment donné, de moi et de cette rencontre, surgit un axe, quelque chose de prioritaire, quelque chose qui fait histoire, Mais c'est une espèce de choix entre plusieurs idées toujours, parce que j'ai beaucoup plus d'idées que ce que je connais de films, ça c'est sûr. Donc vous voyez la manière dont on décide de faire ce film-là plutôt que celui-là. C'est
Ça c'est quelque chose de très mystérieux. Շատ առեղծված այն այն ընտրությունը, թե ոնց են կատարում այս ֆիլմը անեմ, այս մեկը թե երրորդը. C'est un sentiment d'urgence. C'est un sentiment d'urgence. Դա ինչ որ շատ շտապ ցանկություն է, զգացողություն է, որ առաջանում է. Alors, Internet. C'est une. Je pense que ça peut aider peut-être la diffusion de certains films aujourd'hui. Yes, կարծում եմ, որ համացանցը որոշակի կերպով կարող է օգնել որոշ ֆիլմերի տարածմանը. Qui sont difficiles à voir. Որոնք դժվար է տեսնել, նայել. Dans des pays parfois il n'y a pas beaucoup de salles de cinéma, etc. Որովհետև որոշ երկրներում չկան շատ կինոդիտման սրահներ կամ այլ պատճառներով. Ce que je voudrais pas qu'il arrive avec Internet quand même. Internet y est capable, c'est comme Ivan Vouriez chez Usena Volpatahi. C'est que le rapport collectif à un film disparaisse. Carnivore collectif à la Bérutune, le film y en est, Korchume, en est un nom, Dietman. Parce que je crois que la salle de cinéma, c'est-à-dire l'endroit où on voit des films d'un état nombreux. Vorovete Vieduget Nurmeskino Serahum, Yep Shatek, Korchum, Volchakim, Lord. C'est un espace de démocratie. La démocratie est à la tutelle des handisans. C'est un moment partagé. Dami pahe vor martik kisum en imiantset. Entre des hommes et des femmes qui. Tramartkan ziv kanans miche. Qui regardent cette proposition dont je parlais tout à l'heure de cinéaste. Yes, qui charge kosme kino getneri masin, nais knaim martik en okher naim te inch arachargum kino gete. Et qui doivent, en sortant de la salle ensemble, poursuivre le film. Yev voronk miasin petke menak kino seram, vorpesi hetevum filmi intatsin. Amener le film dans le monde réel. Donc la consommation individuelle d'un film est une chose qui me paraît évidemment moins intéressante de ce point de vue. Moins intéressante du point de vue politique déjà. Que quoi? Du point de vue politique de la consommation personnelle d'un film. Ես կարծում եմ, որ դա պակաս հետաքրքիր է քաղաքականությունում։ Et l'autre question? Հաջորդ հարցը? C'était la troisième question. Սուրիա, մի troisième question, երրորդ հարցը կհնչեցնեք։ Ինչպես որոշեցիք, որ ձեր կյանքը ֆիլմի հետ է կապված։ Ah oui. Ինչպես հասկացա։ C'est J'ai pas Ariane dit c'est moi. Ariane a assumé que Link n'est pas chère. On m'a forcé de non. Instifetti. Non, en fait, c'est vrai que c'est un peu. Il y a eu un hasard. Pas de raccourci intérieur, c'est-à-dire que quelqu'un qui avait déjà fait des films. Ainsi qu'un imart voulait faire un film d'arrêt. Des films connus. Haïti film d'arrêt. Ma Qu'Ariane connaissait. Mi mart vorin Ariane ճանաչում էր. Դե մի մարդ էր։ Parce que Ariane նշում է որ ամուսինը դժվարությամբ է փաստը նշում. Ma proposé effectivement d'écrire un scénario avec lui. Ինձ առաջարկեց գրել մի սցենարի իր հետ. J'étais très jeune, j'étais étudiant, j'avais Ես շատ երիտասարդ էի 22 տարեկանությամբ. Et j'ai accepté et dès que j'ai commencé à écrire avec lui. Ես ընդունեցի այդ առաջարկը եւ երբ սկսեցի գրել իր հետ. Au bout de quelques jours, j'ai pensé que j'écrirais pour moi. J'ai eu un réflexe narcissique. Très fort. J'ai dit, je peux pas donner mes histoires, ma biographie, mon point de vue à d'autres. Donc ma carrière de scénariste pour les autres s'est arrêtée à ce seul film. Et tu vas voir dans miak filmé, quand ils vont im scénar grêle, aïn mart quand ça marche, dranov ça m'en a pas fait. Et j'ai écrit un film pour moi tout de suite après. Yes, hence dranit c'est au grêti mi film im in ça marche. Alors ça c'est les raisons factuelles. Dran pastakan pachar nelen.
Mais c'est vrai qu'il y avait aussi, ça serait long à raconter, c'est vrai qu'il y avait aussi dans ma vie tout un rapport à la politique qui était bouleversé. Comme je vous disais tout à l'heure, je m'exprimais beaucoup en politique. Ինչպես ես նշեցի քիչ առաջ, ես շատ էի արտահայտվում քաղաքականության մեջ. Tous les jours. Ամեն օր. Et l'endroit où je m'exprimais, je suis sorti. Եվ այն վայրը, որտեղ ես արտահայտվում եմ, ես դուրս եկա այդտեղից. Pour des désaccords. Անհամաձայնություններից ելնելով. Et le cinéma est passé par là. Կինոն անցավ դե կողքով դրա միջով. J'ai l'impression, mais je peux dire ça aujourd'hui, 30 ans plus tard. Ես այսպեսի տպավորություն եմ, եւ ես դա կարող եմ ասել այսօր 30 տարի անց. Que tout ce que je mets, toute mon expression personnelle dans la politique est passé dans le cinéma. Որ այն բոլոր իմ քաղաքական արտահայտումները, որ կային, անցան կինոյի աշխարհ. Je crois. Ես այդպես եմ կարծում. Surtout les films de ces dernières années. Oui. Oui. Oui, puisque dans les films des dernières années, je suis allé un petit peu plus loin dans ce sens, j'ai choisi certains sujets historiques ou directement politiques sur la résistance française. Voilà, sur la résistance française, sur le président de la République française. Et là d'ailleurs, sur l'histoire du peuple arménien que je. Հայ ժողովրդի պատմության մասին, որ իմ վերջին ֆիլմն է։ Այսքանը։ Հարիանը բեմ բարձրացավ, ես մտածում եմ, գուցե ինքը ինչ-որ բան ուներ ասելու, եթե համար ուզում եմ իրան էլ խոսքը տամ մի հատ։ Միգուցե իրեն հարցեր ուղեք։ Չէ, երրորդ շարքից։ There was a question here, please. Oui, j'aimerais bien connaître votre opinion sur les autres films qui sur le génocide, par exemple Arad et le 4, le 4. Ça, premièrement. Deuxièmement, enfin, je voulais m'adresser à Ariane, mais je ne sais pas s'il veut prendre position ou pas. Est-ce que vous allez, est-ce que vous travaillez aussi sur le scénario ou est-ce que, parce que je pense que vous avez quand même une grande influence sur Robert. Et la troisième question, peut-être je peux poser après. Alors la première question c'était sur des films. Առաջին հարցը վերաբերում էր նրան, թե ինչ է պարոն Գետիկյանը մտածում մնացած ֆիլմերի մասին, որոնք նկարահանվել են ցեղասպանության վերաբերյալ. Oui, oui. C'est difficile parce que j'ai d'abord les deux films dont vous parlez sont faits par des amis. Դժվար է կարծիք հայտնել, քանի որ այն երկու ֆիլմերը, որոնց մասին դուք խոսեցիք, նկարվել են ընկերների կողմից։ Je connais bien Tommy Goyan, bien sûr. Ես իհարկե շատ լավ եմ ճանաչում Tommy Goyan-ին։ Je connais bien aussi Fatiakin. Ես նաև Fatiakin. Fatiakin, donc j'ai un peu de mal à faire, vous savez, à faire de la critique de film. Հետևաբար ես դժվարանում եմ ինչ-որ մի ֆիլմի քննադատություն անել. Je sais que c'est en tout cas, je loue à tous les deux leur tentative. Mais c'est vrai que c'est des sujets, par définition, extrêmement difficiles. Et que je les remercie d'avoir ouvert la voie. Moi, j'ai mis ma pierre là. J'arrive en troisième position. Et voilà. Et bien sûr pour toi. Alors moi je n'interviens dans la question. Oui, j'avais une influence sur le scénario. Ou même երկրորդ հարցը վերաբերում է նրան, ինչպիսին է Արիանի ազդեցությունը այս սցենարների վրա, որ գրում է Պարոն Գետիկյանը.
Alors, absolument pas. Parce que je crois qu'on se frapperait. Et d'abord parce que je pense que... En fait, le premier film qu'on a fait ensemble... J'ai pas compris que les rapports, vous savez, au cinéma, les rapports sont très hiérarchisés. Գիտեք, կինոյն ես շատ բոլոր հարաբերությունները իերարխիկ կարգով են դասավորված, ես շատ լավ չհասկացա։ Et j'ai cru quand on a fait ce premier film que je pouvais intervenir sur sa direction en tant que metteur en scène, puisque... Եվ առաջին ֆիլմի նկարահանման ժամանակ ես կարծում էի, որ կարող եմ միջամտել, թեպուզ որ իր գլխավորած ֆիլմն է։ Et c'est une immense erreur. Եվ դա մեծագույն սխալ էր։ Parce que lui, il est réalisateur. Որովհետև նա է ռեժիսորը։ Moi, je suis comédienne. Et si je peux intervenir, c'est à travers mon travail, mais certainement pas en discutant en amont avec lui. Vous savez que les réalisateurs ont toujours peur des acteurs. Parce qu'ils pensent que les acteurs vont les trahir. Et en plus, les auteurs réalisateurs ont, surtout quand ils sont jeunes, tiennent très très fort à ce qu'ils veulent dire. Il faut un petit peu de maturité à un réalisateur pour comprendre qu'un acteur peut l'aider. Et il faut de la maturité aux acteurs pour s'effacer derrière le personnage et ne pas venir faire un numéro de virtuosité. La virtuosité, c'est très facile. Ce qui est important, c'est d'être dans la justesse du personnage. Et en plus, c'est beaucoup plus drôle pour moi de découvrir le personnage en même temps que les autres acteurs et de faire mon, ce que j'appelle ma salade intérieure. Et faire ma proposition de personnage, pas ma proposition d'actrice. Parce que c'est pas intéressant. On pense que il faut être très peu narcissique quand on est acteur. Les réalisateurs sont beaucoup plus narcissiques. Tant qu'un acteur se fait passer avant le personnage, il ne sera pas au maximum de ce qu'il peut donner. Il sera toujours, comment vous dire, laborieux. Il montrera son travail. Et on s'en fout de son travail. Ce qu'il faut, c'est qu'on croit au personnage. La troisième question. Ես ինձ համար բավականին կարևոր հարց եմ դրել, որ ուզում եմ ուղղել, երբ կարծում եմ ձեզ հետաքրքիր կլինի։ Ձեր այսօրվա, որ դեյլիում դուրս եկել ինտերվյուում, դուք նշում եք, որ ընդհանրապես արագ եք աշխատում ֆիլմերի վրա։
բայց ես վերջին ֆիլմը ձեզանից խլեց բավականին երկար ժամանակ նախապատրաստման, որովհետև ինքը պատմական էր, բնականաբար, եւ պետք է բավականին մանրամասն ամեն ինչ ուսումնասիրել, եւ նաեւ ինքը ընդգրկում է գրեթե 100 տարի, որովհետև սկսում է 20-ական թվականներից եւ վերջանում է այսօրվա Հայաստանով. Եվ մոտ 20 րոպե առաջին ֆիլմի 20 րոպեն դա նվիրված է Թելերյանի պատմությանը. Ես գուցե սխալվում եմ, բայց ես հիշում եմ պատմական փաստից, որ Թելերյանը սկզբից կանչել է, շուռ է եկել, հետո է գրակել, ոչ թե հետևից է գրակել. Բայց ես վստահ չեմ, ես տենց գիտեի, ձեզ մոտ ֆիլմում ինքը հետևից է գրակում, դա ռեժիսորի որոշում էր, պատմական իրականություն էր ուրիշ ձևի մեկնաբանելու հատուկ… Précisément, en fait, ça ne s'est pas passé dans un jardin, ça s'est passé dans une rue. Et effectivement, il semblerait, mais il y a des témoignages très contradictoires entre certains passants, des témoignages de gens qui passaient par là, et des témoignages de policiers aussi. Il semblerait que la version, et c'est ce que j'ai regardé, il y a des versions contradictoires. Il semblerait que ce soit passé comme je l'ai fait moi, c'est-à-dire que Thélérian l'a d'abord croisé pour bien s'apercevoir que c'était bien lui, et s'est tout de suite tourné et l'a tué à bout portant. Ես կարծում եմ, որ այն տարբերակը, որը ես եմ առաջարկել, այսինքն Թելերյանը սկզբում նրան հանդիպել, այսպես խաչվել է, անցել է եւ ետ է դարձել եւ կրակել։ Ես այդպես եմ կարծում անում։ Կարծում եմ, որ տեղի ունեցել այնպես, ինչպես ես նկարել եմ ֆիլմում։ Իհարկե դա սցենարիստի ընտրությունն է։ Եվ արվեստի լեզվով, եւ զենքով արվեստը, եւ զենքը իրականում ցույց տալով միակ ֆիլմն է, որ պատասխան է տրվել ամբողջ հարյուրամյա ցեղասպանությանը, այսքան ասեմ, Նիվարդիա։ Merci beaucoup. Merci madame. Tu la gardes. Tu la gardes. Vraiment, look. Մի վարկյան, դեռևս 2005 թվականներից պատիվ եմ ունեցել Մելիք Կարապետյանի կասետների ձեր ֆիլմերին տեղեկանալ, ձեր բոլոր ֆիլմերը ցուցադրում է ինքը, եւ ես ձեր ծանոթ եմ 2006-07 թվականներից, ու միակ հարց հետո ուրիշ հարց կտամ, քանի որ այսօր ես ժամը 10-ին նայում էի շուկայական հարաբերություններ, եւ անգամ հիշում եմ, երբ որ դու 2007 թվականների կողմերը եկել էիք, մեր սուպերմարկետի մոտ նկարահանել էիք այդ շուկան իր աշխատողներով, իմ մեջ միշտ հարց է առաջացել, ատոմ Էգոյանը, իր կնոջ Արսինեին, բոլոր իր ֆիլմերի մեջ գրեթե ընդգրկում է, նույնը երբ որ նայում էի ձեր բոլոր ֆիլմերը, Արիաննային ընդգրկել էի ձեր բոլոր ֆիլմերի մեջ, այսինքն ուզում եմ հարցս այսպես ձևակերպել, ելնելով շուկայական հարաբերություններից ընտանիքի բյուջեն ավելի
կալորիկացնելու։ Թե պարզապես որպես հարմար կերպար։ Այդ մեջ։ Դերևս համբերի։ Եթե ոչ, ես նրանք սպանեմ։ Հատորեն դուք չարժում է Կոնֆուցիուսի ընտանիքի ուժեղ կառուցվածքով, որ ամուր ընտանիք եք ստեղծել, որը մեր պետության ասասան սահմաններն է պահում։ Հիմա հարցը, քանի որ ֆիլմը ունի, հիմա, քանի որ ֆիլմի խորագիրը կրում է խենթ պատմություն և բռնության պատմություն, ունի երկու խորագիր։ Հարցս հետևյալն է։ Դա կատարվել է միտումնավոր, որ մարդկանց կարողանա ավելի մատչելի ձևով մատուցել, որ պեսի կարողանան ըմբռնել, որ ինչի կարող են հասցնել, տատիկի այն խենթ պատմությունները, որ անընդհատ տղային Արամին հարահրում է, որ գնա կրվի սպանի, թե որպեսի կարողանա ցույց տա, որ մարդիկ շարժեն իրենց բանականությամբ, իրենց գիտակցությամբ և սահման չտեսնեն, այդ սահմանը լինի միայն, որ մարդիկ սիրով արվեստի կամրջով, ոնց որ հիմա մենք կամրջակվենք և մշակույթի լեզվով մեկս մյուսի հետ փոխադարձ հարաբերությունների մեջ մտնելով մոռանանք, որ պատերազմ չլինի, այլևս ոչ պատերազմին, և համերաշխորեն մի երկրի տակ ապրենք արևի լույսով Գերմանիայում։ Շնորհակալություն, կներեք։ Շնորհակալություն, Մարետա։ Խնդիրը նրանում էր, որ ես ուզում էի, որ դուք նենց հարցը դնեիք, որ թարգմանիչը հասցնել ձեր հետևից ծառայությունը։ Դուք այդ հնարավորությունը թարգմանիչին չտվեցիք, հիմա ինքը կփորձի ձեր հարցը ծառայանալ։ Լավ։ Հարցի համար շնորհակալություն, որ դեպ դուք քչերից մեկն եք, որը ֆիլմը տեսել եք և ըստ էության հարց եք տալիս։ Pierre, en fait, pour effectivement essayer que cette tragédie se soit réglée de manière définitive. Ես կարծում եմ, որ ֆիլմը նախ արտահայտման միջոց է, որ կարողանա լուծել այս հարցը և որ այդ տրագեդիան կարողանա վերջնականապես վերջ տրվի այդ պատմությունը, այսինքն հուսաբանվի և լուծվի այս հարցը։ Effectivement, la grand-mère dans le film a une importance énorme. C'est le personnage qui a vécu ça. Et qui le raconte aux petits-enfants. Il le raconte à la génération d'après, d'ailleurs. Et elle le raconte plus à ses petits-enfants qu'à ses enfants. Plus fort avec les petits-enfants. Mais peut-être parce qu'elle sent qu'elle va le veut pas disparaître avec cette histoire sans l'avoir transmise. Ներող կլինեք, թող իրանք հարցը տան, հետո ձեզ կրա, խնդրեմ։ Բոնջուր։
Վերջերս ընկերս ու ես նկարեցինք 1915 ֆիլմը Սիմոն Աբկարյանի գլխավորությամբ, և միանգամից շատ մարդիկ, հայերը հատկապես, հարցրեցին նորից Սիմոն Աբկարյանը. Մենք մեղավոր ենք այդ հարցում, Ատո Մեգոյանը մեղավոր է այդ հարցում, Ֆաթի Ակինը մեղավոր է այդ հարցում, բայց գլխավոր մեղավորը դուք եք. Սիրե։ Ուրեմն հարցանը, ինչու Սիմոն Աբկարյանը և ընդհանրապես Սիմոնը կամ դերասանը կարող է զբաղվել։ Can you speak please loud? I don't understand Armenian. Can you please translate also for me? La question est la suivante. Pourquoi Սիմոն Աբկարյան? Est-ce que l'art de l'acteur ne finit pas quelque part, ne disparaît pas? Est-ce qu'après avoir tourné dans beaucoup de films, l'acteur peut déjà... Je crois qu'un acteur est comme, j'ai un acteur comme un être humain d'ailleurs. Je crois que c'est infini en fait, que c'est inépuisable. D'abord ça change. Pour fumer. Au fil du temps, je veux dire. Les hommes ne sont pas les mêmes à 20 ans, 30 ans, 40 ans. Leur expérience, leur vie les fait changer. Et puis il y a au fond de nous tous des ressources pas infinies. Եվ ես կարծում եմ, որ մեր բոլորի մեջ կան ռեսուրսներ, որոնք անսահման են, վերջ չունեն։ Փորձում ենք իհարկե օգտագործել մաքսիմում տարբերակով մեր ռեսուրսները։ Բայց ես կարծում եմ, որ մեր անձը, մեր սեփական անձը, դա անսպառ է, չի վերջանում։ Հետո բացի այդ Սիմոն իմ ընկերն է, մեծ դերասան։ Et c'est quelqu'un de très très, j'allais dire, qui justement de très très plus que préoccupé, de très fabriqué, de très agité par la question arménienne. Depuis plusieurs générations. Donc dans les films que j'ai faits qui ont à voir avec l'Arménie. Donc le voyage, l'armée du crime et le dernier, l'histoire de fou. Je ne peux pas les faire en Saint-Simon. Je ne peux pas les faire en Saint-Simon quand même. Alors moi je peux vous dire un truc, monsieur. C'est un peu choquant de demander si un acteur peut s'épuiser. Et un réalisateur. Ça s'épuise pas, non? Je pense que quand vous parlez comme ça, on a l'impression qu'un acteur, c'est un exécutant. Un acteur, c'est un créateur. Vos de la scène, c'est un créateur. Et en particulier, quand on parle de Simon. Car Simon est un auteur. Et Simon a écrit des pièces de théâtre absolument sublimissimes que j'ai eu l'honneur de jouer. Simon a rachali tateraka delkaetsunere grec, volotsun es khagatsele. Donc ne pensez jamais. Yerpek chmtatsek. Qu'un acteur est là pour faire ce que vous dites. Un acteur est là pour partager avec vous. Et créer avec vous. Je suis d'accord avec vous. Միջալոց Army of Crime film-ը դիտելու ընթացքում էր, որ մենք հասկացանք, որ մեր գլխավոր հերոսը պետք է Սիմոն Աբկարյանը լինի. C'est quand on regarde le film Armand Price, c'est là que nous avons compris que Simon Abkarian doit être notre acteur principal.
իսկ ձեր վերջին ֆիլմում Սիմոնի երկու րոպեանոց բարը լուսանկարի հետ նայելով Et dans votre dernier film La danse de 2 minutes de Simon avec Շատ ակնհայտ է որ դերասանը բնականաբար երբեք չի սպառվում C'est vraiment très touchant et cela argumente le fait que l'acteur ne s'épuise jamais Merci monsieur նշեցիք, որ եթե ամրացնեց բյուջե, ապա դա բնավիրենից չի ենթադրում, որ կարող ես նկարել լավ ֆիլմ։ Այ որպես փորձառու ռեժիսոր, կնշեք այն 3 կամ միգուցե 5 հիմնական քայլերը, որոնք հնարավորություն կտան քիչ բյուջեյով լավ ֆիլմ նկարելու համար։ Բայց դա նշել, որ եթե ունես շատ բյուջե, ինքն է նշել, որ եթե ունես լավ բյուջե, միշտ չի, որ կարող ես նկարել լավ ֆիլմ, եւ այն 3 քայլերը Dans l'un de vos interviews, vous avez mentionné le fait que si vous avez un grand budget, ce n'est pas une quête, ce n'est pas une condition principale pour tourner un bon film. Ça veut dire que ce n'est pas que ça qui suffit. Est-ce que vous pourriez dire 3 ou 5 principes principaux, 3 conditions principales pour tourner un bon film avec un budget peut-être un petit budget, pas très grand. Alors oui, je comprends bien. Je crois que il y a des choses effectivement sur lesquelles il faut de l'argent, des reconstitutions en particulier. Mais si on fait un film contemporain, il faut quasiment rien. Moi j'ai fait des films en tournant que chez des amis. Ես արել եմ ֆիլմեր, որտեղ մի միայն ընկերներ են։ Իմ ընտանիքների, իմ ընտանիքում, հարևանների տանը։ Avec des gens qui venaient figurer toute la nuit et qui après partaient au travail. Մարդիկ, ովքեր գալիս էին ամբողջ գիշեր նկարահանվելու եւ հետո առավոտյան մեկնում էին աշխատանքի։ Personne n'était payé. Եվ ոչ ոք չէր վճարվում։ Donc des films tout à fait sauvages, on dirait. Այսինքն ֆրանսայում ասում են, այսպես ասած, վայրի ֆիլմեր։ Mais c'est vrai de en tout cas deux films, j'ai fait deux films comme ça. Yes, arelem yergu aitpisi film. Ça n'a pas empêché que ces films-là ont par exemple pour oui. Da benav ch'angarets ayn pastin, vor ait filmere. Sont sortis dans de nombreux pays et ont Ait filmere tsutsadrum en bazmatik yerkernerum. Ont été dans des festivals. Festivalerum. Mais parce que ils avaient déjà trouvé que les scénarios, la qualité des acteurs. Vor metek martik gtan vor te scenari yev te derasanneri khagh. Que tout ça était d'un certain niveau, les films ont plu. Donc moi je dis toujours, il ne faut jamais attendre des moyens ou chercher des moyens pour faire des films, mais faire des films avec les moyens qu'on a. Et c'est vrai que je vous dis, je répète, à part la reconstitution historique, tourner dans la rue ici à Yerevan, ça coûte rien. Օրինակ այստեղ Երևանի որևէ փողոցում նկարահանումը ոչինչ չարժե։ Et c'est encore plus vrai de aujourd'hui qu'avant parce que Եվ այսօր դա ավելի իրական է, քան դա այդպես էր ժամանակին։ Avant avec la pellicule c'était plus cher. Այն ժամանակ ժապավենով ավելի թանկ էր նստում։ Aujourd'hui avec le numérique Այսօր թվայնացված տարբերակով ավելի հեշտ է։ Si donc si un scénario qui est très bon si vous travaillez je dis toujours aussi aux jeunes de travailler en termes de générationnel. C'est-à-dire de travailler avec un jeune chef opérateur de votre âge, des jeunes acteurs de votre âge. Միշտ մարդկանց խորհուրդ եմ տալի աշխատելու իրենց տարեկիցների հետ, օրինակ նույն ձևի երիտասարդ ռեժիսորը ինչպեսին դուք եք կամ երիտասարդ դերասանը ինչպեսին դուք եք։ Տերնդակից։ À ce moment-là, vous pouvez arracher comme ça un film. Այդ ժամանակ դուք կարող եք ստանալ ֆիլմ։ Et faire un très beau film. Ու շատ գեղեցիկ ֆիլմեր անել։ Donc, mais vous voyez, je reviens sur l'idée dont on parlait un peu tout à l'heure, de la solidarité dans une troupe. Yes, Lolit, Andradarm, Maïnotkin, Voshat, Karevod, Venel, Havel, Ashkotsun, Khambo, Volum, Ashkatoum. J'ai plus envie d'arriver à effectivement raconter de belles histoires qui leur tiennent à cœur. Aïsi, quand il parle de tout, Volait, Khambo, Volorik, Sarkin, Chat, Modè. Et puis après, on peut faire un film même en travaillant dans la semaine, et on peut faire un film le samedi et le dimanche. Et veto, mi film, Karevod, Anne, Lourna, Ashkat, Elof, Chapat, Fantaskum, Amchapat, Kiyaki. Tout est possible. Ամեն ինչ հնարավոր է։ Mais il faut vouloir. Բայց պետք է մեզ ցանկություն։
Il faut vouloir et par cette volonté. On a une capacité d'entraînement en fait, je crois, très fort. En tout cas, nous on a commencé comme ça. On a commencé comme ça et ça a duré assez longtemps. Vous avez dit tout à l'heure que vous travaillez longtemps avec les mêmes acteurs. Est-ce que ça... Vous voulez traduire? Oui, bien sûr. Donc, nous avons dit que vous travaillez avec les mêmes acteurs. Est-ce que ça vous arrive quand même qu'il y a des acteurs, des nouveaux visages que vous voyez, que vous dites peut-être américains, que j'aimerais bien sûr peut-être travailler avec eux-mêmes? Et en parlant aussi de l'Amérique, des États-Unis, qu'est-ce que vous en pensez du traité que l'Union européenne est en train d'envisager avec le TTIP, avec l'Amérique, les États-Unis? Est-ce que l'exception culturelle, ça va marcher? Pour le traité, je fais tout ce qui est à mon pouvoir pour que ne se signe pas. En France, je ne suis pas tout seul, on est quand même... Donc pour l'instant, on a réussi à maintenir ce qu'on appelle l'exception culturelle. L'exclusion. Et je crois qu'on va y arriver à nouveau. Je crois qu'on va arriver à nouveau à maintenir ce principe. Et là, l'autre question, c'est si vous voulez, je travaille avec cette troupe, on se connaît depuis toujours, on est amis depuis toujours. Oui, mais je ne pars pas des acteurs pour écrire. J'ai jamais commencé un film en me disant j'ai envie de travailler avec tel acteur, je vais écrire un film. Il y a même des acteurs français que j'aime beaucoup. Qui me disent on ne travaillera jamais avec toi, c'est bien quoi. Ouais, je pense en particulier à Michel Piccoli que j'adore. Et qui effectivement m'a proposé de travailler avec moi gratuitement il y a très longtemps. Et Julie Christie aussi qui est pas mal. Julie Christie. Mais c'est vrai que ça me touche énormément d'ailleurs que les acteurs me demandent de travailler avec moi. Pour moi, c'est une des plus belles récompenses. Parce que quand même, ce qu'on voit d'un film, c'est les acteurs. L'essentiel d'un film, c'est les acteurs. C'est pas la photographie, c'est pas le décor. Ce qui reste d'un film, pendant une heure et demie, on voit quelqu'un en gros plan. Donc c'est vrai que pour moi, c'est une grande récompense que des acteurs veulent travailler avec moi. Mais dans mon système de travail, je ne réponds pas. Je dis merci, mais pour autant, je ne les prends pas dans mon prochain film. Elle dit parce que je ne suis pas reçu, ça va du tout. Je suis un travailleur acharné, je ne suis pas reçu. Non, c'est pas le mot exactement. Ça ennuie Robert de réexpliquer chaque fois comment il travaille.
ինձ համար շատ դժվար է ամեն անգամ բացատրել, թե ինչպես է աշխատում Ռոբերը։ Ouf, vous êtes un jeune acteur comme Chorik par exemple. Quand vous êtes assez intéressant avec ինչպես օրինակ Chorik-ը, ou d'autres jeunes acteurs français. Comme Ali est assez intéressant, mais il y avait cette spontanéité de vous jeter dans son travail comme ça sans poser de questions. Volon ունեի այդ սպոնտան վերաբերմունքը, միանգամից լծվել աշխատանքի առանց հարցեր տալու. Mais vous savez que souvent les acteurs quand ils arrivent, parce qu'ils disent qu'ils peuvent me dire des choses, mais ils galisent. Des allures. Ils posent des questions. Mais là, Hartzell est galis. Et il n'a pas envie de répondre aux questions. Il n'a pas encore senti pas ta scène avec Hartzell. Il faut qu'on comprenne très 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 vite. En fait, moi, je suis pas là que peut-être qu'il a scanné des choses. En fait, c'est un truc assez incroyable. Il faut qu'on sache tout de suite. On a pas parlé bande, mais des personnes peut-être que bien quand même imaginer que ինչ է ինքը պատրաստվում անել. Ce n'est pas du tout un directeur d'acteur dans le sens de la psychologie du personnage. Qui dit que personnage hokebanutyan hatuk mi il n'est pas un directeur de l'acteur. Ouais, regarde et surtout travailler sur la psychologie du personnage ça l'intéresse pas. Ah, c'est que n'achatel personnage hokebanutyan vra, ais mitkh nran et aksir chen. Il vous laisse cette responsabilité. Na des etorne bait patasxanatrutyun. Donc voilà, souvent il a pas envie de recommencer, donc il prend toujours les mêmes. Հետևաբար նա հաճախ չի ուզում վեր սկսել նորից ամենը եւ այդ պատճառը վերցնում է նույն դերասաններին։ Ո՞նց է սովորում։ Ասում եք նա նստի այնտեղ։